Ḥelwan, ass-agi aql-aɣ di tɣiwant n Ḥiẓer, lɛaṣima n Tmeddurt. Ɛeslama, lɛaṣima n Tmeddurt, taɣiwant n Ḥiẓer. Ad s-nini akk tanemmirt, aseggas ameggaz. Ad nernu taɣiwant n Teɣdut, bien sûr, dduklent yakk d yiwet n tɣiwant, Ḥiẓer, Taɣdut, lɛaṣima n Tmeddurt. Aseggas amerbuḥ. Ncallah. Win nefreḥ, alqaḍ ncallah bxir wa ɛla xir, ar gma-twen, chanteur Ɛli Cixi. Aw lehna. Azul fell-awen. Aseggas amerbuḥ. Ncallah. Lfuruḥ. Ncallah, Allahumma amin. Aseggas 2976. Nger tiɣri i wat Meddur ad d-asen, ad ilin, ad ttekkin, ncallah. Ncallah, Allahumma amin. Aseggas aseɛdi. Tanemmirt. fell-awen, lɛeslama-nwen. Ass-agi d amezwaru iḥtifal-agi n yennayer, deg usfugel n yennayer 2976. S yisem n l'association Taddart n Tdukli, taddart n Tzemmurt, tawwurt n Lemqazen. S yisem n lɛerc n At Meddur irkelli, s les associations n Ḥiẓer irkelli, aql-aɣ ass-agi newweḍ-d ass amenzu deg ara d-nessawel, d-nessaweḍ akken ad nezlu setta iɛejmiyen akka tettwalim lpublik-agi. Ass-agi ara nezlu setta-agi aql-aɣ yid-sen, bac ad nseggem tameɣra-agi-nneɣ. Tameddit, ncallah, ad nexdem, ad nkupi akk aksum-agi, bac azekka wigad icurken akk isuhmen di lmubadara-agi, ad d-asen s lferḥ d ameqqran, ad awin ayla-nsen. Ɣef wayagi, win yesɛan ad yečč, win ur nesɛi ara ad yečč. Wellah s lferḥ d ameqqran i d-nemlal ass-agi dagi. Syagi ad awen-neggar tiɣri akk i lɛerc n At Meddur, Ḥiẓer en général. Nini lɛeslama-nwen, ar dagi ɣer tewwurt n Lemqazen, taddart n Tzemmurt, di lbaladiya n Ḥiẓer. Mreḥba yes-wen, aseggas ameggaz akk Imaziɣen anda ma llan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Anika nesɛa alim d ameqqran. Nesɛa alim d ameqqran yettṛaǧu les chanteurs, les conférenciers, ahil d ameqqran. Théâtre, les chorales, am yufan ad ismuqel dagi ɣur-neɣ, ad tcerkem dagi di lferḥ-agi-nneɣ, lferḥ n wat Meddur. Lɛeslama-nwen ar kul. Tanemmirt. Tanemmirt. Azul fell-awen, aseggas ameggaz.